Guys, kita udah sampai nih di depan pintu masuknya nih ya. Jadi kita cari tahu di mana tempat camping yang di tepi sungai gitu. Katanya sih masuknya lumayan, masuknya sih nggak jauh, cuman jalanannya itu yang lumayan rumit, lumayan sulit gitu. Jalannya kalian lihat sendiri tuh kayak gini-gini, batu-batu, dan kerennya itu Oke, jadi kita tadi dari atas turun ke bawah dan jalannya seperti ini nih guys, batu, dan kiri kanannya itu perkebunan teh. Ya lintasannya lumayan dahsyat sini. Koneksi kunyit hancur pas ini si kunyit. Penasaran nih besok pagi dari mana nih tempatnya, karena tadi kita kesini udah keburu kesorean, kelewatan juga tadi nyari tempatnya, nggak segampang apa yang diperkirakan, dan sudah 2 kali kelewatan tapi akhirnya ketemu juga. Jadi kita mau turun dulu ke bawah. Jadi kita hari ini malam ini extend lagi nginep di Bandung Selatan. Kali ini kita di daerah Pengalengan yang banyak sekali kebun tehnya guys. Dewasa ini ke kauna nih, kita bangun kauna. Hei, selamat pagi kak, ayo kita lihat keluar tuh ada sungai tuh. Kak. Iya, mau tidur di gunung ya? Iya. Lagi ngobrol dia. Iya, Nak. Iya, masih di gunung ya? Iya. Mana sini tuh dia tuh datang tuh. Banyak banget. Ada pelangi.
tuh. Guys, jadi sama kakak Una nih main di tepi sungai nih kita guys. Kakak Una nih, ini enggak? Betul enggak? Diam. Guys, camping kita pagi ini sudah selesai, jadi kita mau bongkar tendanya dan kita langsung cabut ke Jakarta. Oke guys, kita sudah selesai packing, seru banget nih camping di sini. Nggak terlalu dingin juga, pas. Pagi juga pas. Suasananya benar-benar sejuk banget dan benar-benar natural sekali. Jadi buat teman-teman yang mau kesini bisa komen langsung nih di bawah nanti buat tanya-tanya. Oke guys, simak terus video ini sampai selesai, jangan ada yang di skip. Semoga video ini bermanfaat buat teman-teman kalian yang mau camping di tempat ini ya guys. Jadi guys, untuk mencapai tempat ini jalannya seperti ini guys nih. Bebatuan dari atas sampai bawah. Dan ketika kalian sudah sampai di sini nih di area parkirnya, kalau kalian masih mau eksplor ke sana, beberapa kali semalam mobil slip, nyangkut. Terus tadi pagi juga nggak bisa naik, mentok juga, slip juga dia. Nah, jadi buat kalian yang mau kesini nih, beginilah nih jalurnya nih guys.
sekarang lagi berada di kebun teh nih guys. Kebun teh tuh, di sini ada daun-daun teh, daun teh tuh. Nanti kalau kalian mau camping, kalian cari aja nih ketika udah masuk ke dalam, patokannya ini nih. Buper, Ranca, Cangkuang, kalian belok ke kanan. Saya camping nih guys, sekarang kita sudah mau balik ke Jakarta nih guys. Ya guys, sama kakak Una nih. Kita sekarang lagi melewati area perkebunan teh ya guys, di Pengalengan guys. Nah, kita sekarang lagi di kebun teh nih guys. Kita mau naik ke atas dulu ya guys. Dadah.